الله أكبر، الله أكبر. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. МухӀаммад, цо-цо хӀалтӀи тӀакъатӀи цо варас алъабил ав, ас тӀакъамалъул цаби бицин гьалъица. ТӀадегӀанав Аллагьас машгидалда жаниб кеца кидаго, цого жо букӀунин абун ккезеги бегьилаха диналъул, дин, дин абун, мажинги алъул бицине бихьизаб бакӀ абугелъул, дуниялалъул нилъеца къватӀибхун гӀунги тӀокӀ бицунелъул лъеца гьанижан диналъулго киха бицине, жакъаги диналъул бицинеха, иншаллагь рахӀман. Вот, инсан дин абурлъун буго жо, нилъеда Аллагьас тӀадкъараб жо кколаха, вообще гӀамма къалъ амма дин абула, нилъер диналда цӀар ислам бугоха. Гьеб буго гӀадан жив вижараб БетӀергьанасе мутӀигӀлъин абураб жо къокъго абунаниха, Аллагьасе мутӀигӀлъи, дос бокьухъе хьвади. Нилъее Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون». ТӀадегӀанав Аллагьас нужее тӀаса бищун бугила гьеб дин. «فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Ворилаха нуж хвезе рукӀунгейила бусурбабилъун гуронани. Ай гьеб диналдаса рорчӀизе чӀуге нуж. Гьеб диналъ рачун нуж гьадинан, нухасе хир гьеб дин, дин гьанибхун нуж дорехун анани, рорчӀун кколаха. Гьеб дин абула Аллагьас: «فلا تموتن», нуж хвезе рукӀунгейила, «إلا وأنتم مسلمون». Бусурбабилъун рукӀун, ай гьеб диналдаги рукӀун гуронани ворилаха нуж хвезе гурила, тохлъизе рукӀунгейила абураб жо ТӀадегӀанав Аллагьас. Цинги гьеб дин Аллагьас нилъехъе МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам битӀун, гьесул цинги кумекалъе Аллагьас гьесиеги гӀадамалги кьун, гьезиеги ирсилалги кьун, цевеса цеве нилъехъе щун буго. Гъоб ТӀадегӀан Аллагьасул инсанасе бугеб гьеб аманат, тӀадкъайха, цинги таклиф. Гьеб жо битӀун нилъеда щвезабизе, битӀун нилъеца гъоб гьабизаби, нилъеца гъоб битӀун гьабизабиялде нилъ ахӀулел къекъезарулаго ана гьаб умматалда жаниб гӀемерал чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабазул гӀумру, гьез кьуна гьелъие гӀумруги, гьез кьуна гьелъие заманги жидер цинги бугищинаб бажари. РахӀимагьумуллагь, гьесда ахирисеб цо чанго тарихалъ бицина гьелъул, рахӀимагьумуллагь, Шамил имамасулги Гъази МухӀаммад имамасул заманалда щиб жо ккараб. Ккана гьадинаблъун бугеб жо. Абу Муслим шайхас Дагъистаналда бачӀараб, гьаниб гӀемерал цинги къекъиялги гьарун, гьаниб тӀибитӀизабураб динул ислам. Гьеб Шамил имамасул заманалда 19-абилеб векалъул началаха, гьанже 19-абилеб векалъул байбихьи. Гьеб заманалда гӀадамазда чӀанни рекӀунха, гьоркьоб батӀулаб жо, кутакалда гъоб дин нилъеца, дин гьабизе нилъги жалго гурлъун тун Аллагьас хӀалбихьизе, цинги гьеб дин нилъедасан, гьеб дин батӀа гьабизе, диналдасан нилъ ратӀа гьаризе къекъолеб нахъаса къотӀчӀого иблис шайтӀанги бугелъулха. Гьеб заманаялъ гӀадамаз байбихьана, шаригӀатги, Аллагьасул нухги жибго тун жидецаго батӀи-батӀияб жал ургъизеха. Расмуйилан абулеб букӀун буго гьалда. Дихъе щвараб тарихалда батараб жал рекъонха. ГӀадатха. Гьанже мун шаргӀалда рекъонищ дуе хӀукму къотӀилеб, гӀадаталда рекъонищ хӀукму къотӀилебин абулеб букӀун буго къазиясха, судияс. Жидецаго ургъараб гӀадатха гьанже букӀун буго, шаргӀалда рекъон гьаризе кколеб жоги тун, цинги батӀи-батӀиял гӀадатал рукӀун руго, шаргӀалде данде кколареб, цинги гъоз хӀалтӀизаризе байбихьун гъоз заманалъ. Байбихьун рукӀунатӀилеб гӀезан лъикӀ хӀалтӀи рукӀунатӀилеб гъол гӀадатал. Гьаб шаргӀалде мугъ кьун бусурбаби ругеб заман, гьеб буго ТӀадегӀан Аллагьасул бусурбабазда ццин бахъунеб заман. ГӀалайгьиссалам аварагас абун буго, нужги рукӀунелха гъират абулаха, бихьинчиясул рукӀунарищха цо гъират, ревность, ревностность, ракӀ унтиха, жиндир агьлу, жиндир агьлуялъ, жиндир хъизамалъ жив гуро кӀодо гьавулев вихьизе чиясе бокьуларо. Цогидасда гъорусун вихьизе бокьуларо. Гъират абулеб гӀараб мацӀалъ. Гьединав вугила ТӀадегӀанав Аллагьги гъират бугев вугила гьев. Гьесие цӀакъ бокьуларила жинца вижарав жиндир лагъ живги цугун цогидал хасго дир тушманлъун бугеб шайтӀаналда нахъе лъугьунев вихьизе бокьуларила Аллагьасе лагъзал. Гьанже гъоб шайтӀаналда нахъе ине байбихьараб заман ккола умматалъул, гӀелмуги дагьлъун, гӀалимзабиги дагьлъун, ругелги тохлъун, цинги гьадин дин нухалги ралагьун, цо шаргӀги бугелъул тун, расмуйилан абулеб букӀун буго гъозулде, расмуялде сверизе байбихьана гъол. Гъов жо кинго Аллагьасе къабуллъулареб, данде кколареб жо букӀинги лъан, гьеб расму букӀунаро, кинабниги жо бусурбабаца шаргӀалда рекъон къотӀизе ккола, шаргӀалда рекъарав вукӀине ккола судиявги, шаргӀалда рекъон букӀине кколел абун рагъарана гъол имамзаби, рахӀимагьумуллагь, жидер ракӀчӀал. Гьанже гъоб данде ккечӀел, цинги гъоб жидер батараб къагӀидалсан, цинги ханлъиги, цоги-цогидабги гъоб данде ккечӀел Дагъистаналъул ислам, цинги букӀине кколеб хӀал, бусурбабилан рукӀананиги, букӀине кколеб хӀал ислам, гьалда рекъон хьвадизе бокьичӀел гӀадамаца гъорлъ журазаруна гӀурусги цогидабги кколъул ккараб лъалаха. Ва амма гьав, рахӀимагьуллагь, Шамил имамасул заманалда букӀун буго Дагъистаналда бищун гьеб дин лъай цӀикӀкӀараб заман. Гьес кутакалда кӀвар кьолеб букӀун буго, цинги гӀадамазда диналъул бичӀчӀи цӀикӀкӀинабизеха, 10 чиясда гьоркьоб бищун дагьаб, цинги лъабго-ункъо чиниги гӀараб лъалев, цинги гьеб дин бичӀчӀарав гьедин чагӀи рукӀун буго гьесул заманалда. ЧӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабиги гьесул заманалда рукӀарал руго, гьезда заманалда рукӀарал НурухӀмад ХӀажиги гьеб заманалъул рукӀарав чи ккола Нурул ГӀурухъи. ЧӀахӀи-чӀахӀиял факъизабазасул цояв ккола гьевгиха. Гьединан Шамилицаги, ГъазимухӀамад имамасги, Шамил имамасги, ХӀамзат имамасги, гъозул кумекалъ рукӀарал чӀахӀи-чӀахӀиял наибзабазги, чӀахӀи-чӀахӀиял мужагьидзабаца гъол рукӀана жидер нилъехъ гьаб Аллагьас кьуралъун бугеб диналдасан. Аллагьас абухъигоха: «فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون», нуж бусурбабилъун гурун вореха хвезе рукӀунге, капурзабилъун хвезе нуж рукӀунге, ислам гьарисахун ун, нуж гьарисахун воре унгейин абун, гъодинсахун ине Дагъистаналъул уммат рекӀараб заманалда гъоб биччаларин абун рахъарал чагӀи рукӀана, гъоз кӀвараб яхӀги, гъоз кьураб яхӀ кӀвараб гуроха, гъоз кьураб яхӀ нилъеда бихьана, гьеб дуниялалъулго тарихалда гьелде бахараб гӀемераб батиларо, батилисин бугищин лъаларо, гьединаб кӀудияб захӀмалъи баччана гьел чагӀаца, нилъ гьаб нухалдасан кьуризе бокьичӀого. Гьедин абулеб Сайфулла къадис, къаддасаллагьу сиррагьу, гьаб жив гӀемер бакӀалдаги щванила, Дагъистаналъул агьлуялда жаниб гӀадинан букӀине кколеб къагӀидалда, динги захӀматаб жо буха кквезе. ТӀасан ккураб гӀоларо жанисеги кквезе ккола, цо рахъ ккураб гӀоларо цоги рахъги кквезе ккола, инсанасул гӀумруялъул кинабниги рахъ ахватил гьабулеб жо буго дин, гьаз гӀадин, нилъеца гӀадинан камилго, цинги берцинго гьаб кколеб жинда батичӀила, жинца толила гьеб гъол имамзабазул баракат бугин. Гъоз кьураб яхӀалъ, гъоз кьураб цинги къвакӀиялъ, гъоз улъи Аллагьас гьабураб, Аллагьасе гӀоло гъоз гьабураб хӀалтӀиялъухъ Аллагьас нилъеда жаниб тун батила гъозул наслабазулъин абулеб буго Сайфулла къадис, къуддиса сирругьу. Гьединан гьел имамзабаца кӀвараб яхӀ бахъана нилъер Дагъистаналда дин цинги щулаги гьабизе, гъо мекъаб рахъги тӀагӀинабизе, бацӀцӀадалда гьеб буссинабизе. Гъозул цинги къекъе лъугӀун хадубги, алхӀамдулиллагь, гъозул ирсилал, гъозул биценги нилъеда жаниса тӀагӀинчӀо, гъозул ирсилал ва гӀалимзабиги тӀагӀинчӀо, битӀараб динги бачана цебехун. ЩвезегӀан цинги 20-абилеб цинги векалъул байбихьуде, цинги революцияги ккун, гьеб заманалда щвезегӀан, гьеб заманалда Дагъистаналда рукӀана цинги чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби, цинги тасаввуфалъул тӀарикъаталъул устарзаби, квешаб хӀал букӀинчӀо диналъул. Цинги 20-абилеб соналъул байбихьуда, 20-абилеб векалъул байбихьудаха. Революциялъ цинги бачӀун, цинги Сталинил заманги бачӀун, 37-абилеб сон щвараб мехалъ, бачӀана исламалда тӀаде, диналда тӀаде цогиги цо балагь. Байбихьана гьез гӀалимзаби тӀагӀинабизе, дин гьукъизе гӀемерал аза-азар Дагъистаналъул гӀалимзабиги, устарзабиги, лъикӀа-лъикӀал гӀадамал, гӀалимзаби гурелги, гӀибадат гьабулел чагӀиги рухӀаниялин цӀаги лъун, цӀакъ гӀемерав чи жанив лъуна, диналъул вацал. ЦӀакъ гӀемерав чи жанив лъуна, гьоб дин мисал букӀана, гьоб цӀа ккараб бакӀалда, пожарникас тӀад речӀчӀизабуларищха шланг? Гьагъадин шланги тӀад речӀчӀиндамун цӀа свинабулеб киниги кутакал къайилъ букӀана гьаб, цинги Советский Союзалъул пропаганда, къуват, цинги бицун рагӀудалъунги, гьабулеб пишаялъунги, жоялъун кутакалда яхӀ бахъана гьез, гьеб цинги 37 соналъ байбихьун, цӀакъгоха гьеб заманалъ байбихьун, гьеб дин свинабизе. Гьезда ургъизе гурун кинан свина гъоб? Гъоб свуна, гъоб тӀагӀинабул кин, гӀалимзаби тӀагӀинарунани, гъозда нахъе лъарал чагӀи тӀагӀинарунани, гьел чагӀи жанир лъуна, алхӀамдулиллагь, диналда нахъе чӀарав чи Аллагь вугелъулха, гъоб Аллагьас тӀаде босараб бугелъул, гъоб кинха гъоб Аллагьасул лагъас, Аллагьас данде вахъун гъоб бергьинищха? Цинги устарзабиги тӀубарал тӀагӀинчӀо, цоцахъалъа къватӀибе бачӀун, цинги ЯгӀсубиясул, цинги рахӀимагьуллагьасул кагъат МухӀаммад ХӀумайд ГӀандихъиясухъе щун, дос изну устарлъиги гьабуна. Цинги динго ГӀурусси КӀудиясухъе дос кьун, досги гьабуна, гьоркьоса устарзабазул силсилаги къотӀичӀо, чӀахӀиял-чӀахӀиял цинги гӀалимзабазул силсилаги лъугӀичӀо, цинги гъоб дагьлъана, кутакалда дагьлъана. Цинги диналъул иш кутакалда нахъилъана, мажгиталги къана, кида мажгит букӀарабалдаги склад лъаларо цо жо букӀараб буго. Дун гьитӀин мехалъ цинги, гьитӀин чи, нунжиги бирхьараб мехалъ нилъер лъала гӀелалъ бицунеб буго, нилъер гьаниги мажгит гуро букӀара кида, унаралъ гьамукӀин. Гьаниб колхозалъул складищ цо жо букӀана балжан. Гьор букӀана гьанжани. Гьединан къана, кинаб жо гьукъана, гьанже как балев чи лъугӀана. Мажгитахъ гуро рукӀарал, цинги хӀеда гӀуруллагӀалда ганчӀа бала, гьаниб кканиги дуй ишма кьуртӀи гьарабал уна къаде как базе гӀуруллагӀалдеха. Гьедин цинги аскӀеб бицун Махачкалада, жиги ралъдахъе щвечӀев чи дун, ралъадихъ бокьун дикӀо дагьалдаха. Гъоб мехалъ вукӀарчи Зайнуллаш ва студентас дица как баз къарихьа база гӀехин гулаш лъахъилан, ани гӀуллал гӀадин дида къарихьа баги, лъахъ баража ккун гьагъадигӀангиха, цинги диналъул асар лъугӀуман гӀолохъа милъе лъамуги. Гьеб мехалъ, дин гьечӀеб мехалъ, бачӀун жо щиб букӀунеб? БачӀун жо букӀунеб гъолъул тушман. Цинги хӀукм, гъоб заманалъ гъолда, цинги диналда бецӀлъин, гъолда цебетӀен абулаан гъоб ишалда. Гъоб цебетӀел гӀаксаб буха, дин гьечӀелъе бецӀлъи букӀуна, цинги гьекъеги, мехтелги, кутакалда шаргӀалда данде кколаребщинаб жоги кутакалда тӀибитӀинарищ. Амма, алхӀамдулиллагь, дин гьабулел чагӀиги лъугӀичӀо. Гъоб малъулел чагӀиги лъугӀичӀо, кигӀан хӀинкъал жанилъун, цинги цӀацӀахъ гьабун хӀукумалъ, гӀакъуба кьун, цинги зулму гьабуниги гъоб ккурал чагӀи тӀанчӀо. Гьедин ункъоялда щуабилеб соналъ ана хадун, хиван мехалъ ниж цӀалулел заманалда, дица байбихьулел заманалда, лъагӀалжан цо къо буна нижее хаднокъоха. Цо къо кьолаан, гьитӀинав чи гьанже къо 10 сон мачи ккохала. ЦохӀо къо буана нижее гӀелму балъго, дун цӀар баъвана, абулел бокьил абулаан гьеб жолда. Бокьо жани харадин букӀун кколеб бокь, бакьулъаги къотӀун, гьаб рахъалдехун ниж, гӀодоб палги кьабун бокьо жани добехун, гьоркьоб цо нуцӀа букӀараб, нуцӀаги тӀубан къед бачӀого, харшал бацараб букӀун гьоркьоб, добехун, валлагьи, рагӀулаан гӀака кӀущулеб. Гьаб рахъалда мутагӀилзаби, гьеле 10 сон мара дун дица гӀисиналги чӀахӀиял цоги лъагӀалица гъоба жани, тӀокӀ къватӀире хъуларани, кӀалдичан къо цохӀо къо, мета кӀалдичан къо къасине ихидатӀунан, кӀалдичан къо къаси гъурущ витӀунани цӀадара цӀулагъо чияс. Нижер тӀарвар абавил абун, кутакалда гьеб ишал тӀад чӀарав чи вукӀана. Гьагъадинан балъго ресги гьечӀого, къватӀир рахъичӀого, гьанже КГБ чагӀи, гъо заман КГБ абулаха, гъо чагӀи, гӀада щакиби чагӀи ккани, риххулеб, лъутулеб вас нахъе цоги бакӀал кӀуни. Гъуреги хадур рачӀун, гъонжи гъо чияс гӀакъуба кьолеб. Гьагъадинан букӀана Аллагьас рагьизегӀан. Бихьулев гьанже, дис виччай бицунеб гьеб жо. Гьагъадин гӀакъубаялдаги гьаб дин, цинги гъолъул ургъел чагӀаца, устарзабаца, гӀалимзабаца биччачӀо. Гъоз гъоб дин ккуна тӀибитӀизабуна, ккуна тӀибитӀизабуна, ккуна тӀибитӀизабуна, тӀагӀине течӀо. Аллагьас гъозие тавфикъ кьунха. Щиб гъолъул гъозул мурад щиб? Мурад буго, нилъ кинабниги цадахъ жужахӀалъуре гури алжаналъур ккезе. ТӀадегӀан Аллагьасул рахӀматалъ нилъ махӀрумлъунгутӀизе. Аллагьасде данде рахъарал чагӀазда нилъ хиларазе кӀунгутӀизе. ГъодигӀан кутакалда свинабулеб букӀараб гъоз гъоб тӀад речӀчӀараб пожарный шлангалда кӀвечӀо гъоб свинаби. Гъоб Аллагьас гъоб шланги къана, гъоб цӀа свинабулеб арчай мисал хадас бачунеб. Гъоб чӀараб-чӀараб гваргъан рекӀун нахъе цӀаги бачӀана азар исламалъул нур гван гъоб бачӀана кӀиабизеги, мажгитазул Дагъистанги цӀуна, аза-азар чи цӀализеги лъугьана, цинги диналъул лъай диналъул нахъе борхана. ГӀезанти цӀалулеб буго, бичӀчӀул чагӀи гьанже цебе асан росабалъги кӀодоца малъун, цин херал чагӀаца гъоб цере рукӀа, хераца малъун лъалаан тела, как алжоги гьанже, алхӀамдулиллагь, гӀолохъабаз малъизеги, лъалел гӀолохъабиги, лъалел гӀадамалги тӀибитӀана. Гьанчи, диналъул вацал, гьаб кинаб щай бицунев вугеб? Гьадинан буго гьаб диналъул ахир къокъал, ахирисеб заманалъул тарих бицунев цетер гьадинан гьукъизе лъугьун, дагьлъун цӀикӀкӀун, дагьлъун цо балагь бачӀун, цин гӀурус балагь бачӀун доб Шамил заманалда. Хадуб нахъеги гьебго коммунизмалъул балагь бачӀун. Нахъе гьадинан гӀакъубалда буго, гьанкер хӀалбихьулеб бетӀана Аллагьас. Гьагъаб цебе бицараб кӀиябго балагь хӀехьана нилъер умумуца. Гъоз гъоб хӀехьана, гъоз гъобги баччана, гъобги зулъа гъолги бергьана. Аллагьас абуна: «لا يشاد هذا الدين أحد إلا غلبه», гьаб дингун цониги чи кьекьоларила, аб бергьун гурони. КӀиго тӀемана гъолъул, кинаниги дин гьабизе лъугьунги чияс бергьула, бажаричӀо гъоб дин цӀунуха. Гьедин дин къинабизилан лъугьарав чиги гъоб къелищ Аллагь вулъулда нахъ. Гьанчи нилъер заманалда щиб жо ккун бугеб? Нилъер заманалда бачӀун буго нилъер цогиги хӀалбихьи. Дуниял гӀатӀилъун. Гьанчи нилъеца нахъуги, я хӀукуматалъ нилъеда аб лъезабулеб гьечӀо, я лъунани цоги-цоги къварилъ нилъеда гьечӀо. Нилъго нахъуги рукъзабахъ. Нилъер рокъо жани бачӀун буго гьанже нилъ диналъ руссинарулелъун буго. Телевизор, интернет, доб, гъоб, рахӀат, цинги рахӀмат, квен, кинаб жо гӀатӀилъиялъ, гьанчиги цо дагьаб 25 сон гӀан заман ана аб биччаралъан, тӀоцебе кутакалда гъейралда букӀараб, гьанчиги гӀолохъабазда ккезехъин буго аб кидав гӀадин букӀараб жо, кидав гӀадин букӀун жо букӀунаро гӀолохъаби. Кидав гӀадинги букӀинчӀо, кидав гӀадинги букӀунаро аб. Бокьараб хадуб гьабизин ам тун, хадуб щиб букӀине лъаларо. Гьанчиги нилъеда чӀалгӀунеб буго. Гьав диналда рекъон хьвадизе чӀалгӀунеб буго. Цинги гьеб хӀарам буго, гьеб бегьуларин абулеб дибирги бадивахъинхъин буго. Бегьулархо, диналъул вацал. Ва бичӀчӀизе ккола, гъолда жаниб букӀуна цо жо, ничего личного абураб жо буго бажан, ничего личного. Гъо дибирасе, яшни, дун таниги дибир, ва Бадрудин таниги дибир. Гъо чиясе, дов чияс гьабулеб мекъалъун буго жоги битӀизабун, насихӀат, ракӀ-ракӀалъ досие, искренность досие проявить гьабизе гурони, тӀокӀаб жо къваригӀараб жо букӀунаро. Аллагьасе цебе, ле, дуца гьаб жо абунищ абураб мехалъ, абунайин Аллагьасе абизе, дуда рагӀанищ абураб мехалъ, досиеги гьаб жо букӀин. Аллагьас Къуръаналда абун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Валтакунминкум أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Нужеда гьоркьан кидаго рукӀине ккола. РукӀинчӀого рес гьечӀо, рукӀа абе. Аллагьас амру гьабулеб: أمة, къокъа, يدعون إلى الخير, лъикӀлъиялде гьоца ахӀи, ويأمرون بالمعروف, лъикӀалъун амруги гьабулеб, ле, гьаб жо гьабе, وينهون عن المنكر, мекъаб жоялдасан нагьиги гьабулеб, ле, гьаб жо гьабуге. Гьагъав чи вуго, гьаб, цинги Аллагьасул рахъалдасан, рос, общество битӀахъизе ккани чанго рахъ букӀунаха. Дуниялалъул рахъ гӀуцӀи лъал чи къваригӀуна цеве вахъине, рахъал рахъизеги, къадал разеги, нухазулги, лъелги, нусго жо чӀухӀаде, гъоб лъал чи къваригӀуна бачине цевехун. Доб дуниялалъул рахъ. Аллагьасул рахъалдасан, гьаб хӀалалаб, гьаб хӀарамаб, гьаб карагьатаб, гьаб суннатаб, гьаб лъикӀаб, гьаб квешабин абулев чи гьечӀони, Аллагьасул рахъ битӀахъуларо цебехун. КӀияб цахъ букӀин ккола. Гьаб Аллагьасул рахъалъе гьагъав чи гьечӀого гӀоларо. Гурони, гьабги хӀалалаб, гьабги хӀалалаб, гьабги хӀалалаб нилъеда аккараб мехалъ, нилъеда цинги далакун нахги, гьоцӀоги, гьанихъ гъвесги кваназе байбихьу. Гъоб жоялъе къваригӀун чагӀи рукӀуна, жо лъалел гӀадамалги имамзабиги. Гъоб жо цинги нилъер чӀалгӀен бегьуларо. Нилъер жо кӀвахӀаллъизеги бегьуларо. Гъолда гъоб кӀвахӀаллъун дин гьабизе кӀвахӀаллъун нилъ ин бакӀ гьечӀо. Нилъ кӀанцӀизе бакӀ гьечӀо, дин гьечӀеб, Аллагьас дин тӀад лъечӀеб, Аллагьас диналъ нилъеда горбода бараб, цинги тӀалъуралъун буго гьеб диналъул таклиф, нахъе ин нилъ бочӀуларо, иш малъухъеги хьвадун, Аллагьасе мутӀигӀлъун, цинги щолеб бакӀалде нилъ щвечӀого нилъее лъугӀиги букӀунаро. О, бицен букӀин, колхозалъул хӀалтӀигила, хӀукуматалъул хӀалтӀигила, Аллагьас какал лъугӀи гьечӀеб батани, ам цояс тун бугин ам. Гъоб, гъолгъолде бачӀи хъумун ккедаго, кӀвахӀаллъиялъ, бугеб хӀатта долъалъ, те чӀалгӀи хъумун бегьуларо диналъул вацал. ГӀолохъабазе цинги насихӀат буго, гӀолохъанчиясе, ккел гӀумру унеб буго, цинги амма гӀолохъанчиясе щибго жо гьечӀо, щибго гӀумру жо цел гьечӀо, щибго гьабизе жо къваригӀараб жо гьечӀо, щиб гьадин тӀамизе бокьун буго гӀумру, гьадин бегьуларо диналъул вацал. ГӀолохъанчиясе къваригӀараб жо букӀин ккола. Я диналъул букӀин ккола гьабулеб жо, я дуниялалъул букӀин ккола гьабулеб жо. ГӀадада веги вахъун чи тӀоларо, жинда щвараб лъун бугеб, росу жаниги букӀун буго чанги гьабизе хӀалтӀи. Гъодин жо чӀухӀуги хали, ай, бер, инсус, дамакъ жо кьолеб букӀун абун, жинцаго касбу, чиясда тӀадаб буго касбулъун, балигъун, гӀакъилун, рашид абун, чагӀалда рекъон букӀуна, чиясе къимат кьолеха. Балугъав, гӀакъилав, рашидияв. Гьав рашидияв абураб магӀна щиб ккола? Рашидияв ккола жинда дандчӀваралъун бугеб жо, дуниялалъул жинда гьабизе лъалев. Даран-базар цо жо боситӀана, босизеги бичизеги, гъолъул багьаги лъалев, цогидал лъалев. Жинда рекъараб 10 гъурщиде буго жо 20 кьун босун вачӀунарев, ялъунани бичизе танани, 10 гъурщиде кӀиго кьоларев. Гьедин дуниялалъул жинда бичӀчӀарав, жинда тӀаде бачӀарав жинда бичӀчӀарав чи вукӀин ккола, гурони чи рашидияв вукӀунаро. Рашидияв вугони чи къабуллъулареб бакӀ чанги букӀуна. Гъодин буго заманалда, щваралъун буго жо гьабулеб, чӀужуялда вуссун вукӀине рекъарав гӀолохъанчи. ГӀадада щибниги жо цебе лъечӀогун, масъала щибго цебе лъечӀогун, цинги гьаб жо жинди къваригӀун буго, я мина базе батаниги, я цоги батаниги, я лъимани батаниги, щиб бугони, жинца гьабизе жо гьечӀогун цӀализе, цинги дин лъазабун, я лъимани светский пайда буго жолда вуссун, чӀужуялда вуссине ккола диналъул вацал. Гуронани гӀадада сверун, эб жо буго, къиямасеб къоялда щун нилъер ракӀ бухӀизе буго жо Аллагьас, аби буго гӀарабазул: «تضييع الأوقات أعظم الآفات». ГӀадада гӀужда хвезари бугила бищун кӀудияб балагьазул, бищун кӀудиябин абуха. Гьедина жо бугелъул, нусужал руссин кко. Гьанже жаниб ругел заманалда гӀадада рукӀунге. Дуниялалъул гьабизе рес кколечӀищ диналъул лъазабе. Жакъа кинаниги, дица цинги абулана, кинаниги дин ккун вукӀин ккони, кутакалда динияв чи лъугьин кколаро сразу. Ну, цо жинда тӀадалъ муги как балеб къагӀида, 13 рукну буго, 13 рукну мухӀкан гьабуна. АлхӀам, аттахӀият мухӀкан гьабуна, ун МухӀаммад аскӀове кьарас вихьизар чияс аскӀове ун. Цогидаб мухӀкан гьабуна. Цинги, гьелдалъа цогидаб, Аллагьасда иман, ислам мухӀкан гьабуна. Къодан цо кӀиго какде вачӀана, дица цинги абулана, какда нужеда гӀемер хадур аскаралги, суннаталги халат вихьватани, какги бай нахъе авас. Суннат базе, гьебде ракӀ щвараб мехалъ, рижаясан вацӀцӀалъа мехалъ, гьеб мехалъ базе те, ани гьабураб жо халат бугин абун тудичӀого. Къокъ гьабе, как салам кьун къватӀир рахъин ихтияр буго нужее. РахъинчӀунани, лъугӀизанчӀунани, цӀакъ рекъараб букӀинарищ, амма рачӀинчӀого чӀезегӀан, ани жани халат гьабулеб бугин. РачӀинчӀого чӀезегӀан, рачӀун какги бай салам кье, къватӀи, жамагӀат ани базе рачӀа. Гьедина жо буго, гӀадада рукӀин бегьула диналъул вацал, гӀадада рукӀунге, мисал, цебе цели жидайин кколаро. Цо капур вугониги, Аллагьас, тӀадегӀан Аллагьас ислам жиде, цинги нигӀматлъун кьечӀев вугониги, гӀадамазул чанги бихьун тида цебе лъураб масъала гьез тӀубараб яхӀ бахъулеб яхӀ. Цо мугӀрузда харав чагӀи кӀунарищ, гьалав чагӀазул кӀана цо къват, цо, ну, жал бихьизабулеб. Цо чӀужугӀадан кутакалда борхатаб мегӀер буго, цо, вахун Индиялъ рахъуда бугеб. Гьадам гӀадат тӀаде вахине кӀолев чи гьечӀевха. ЦӀакъ нахъе чи вахине кӀолареб мегӀер рале. 8000 хадус метра над уровня мер борхатаха. 2009 соналъ яхин лъугьин гьай гӀадан бажарав гьечӀо. 10 соналъ яхин лъугьин гӀадан бажарав гьечӀо. Цадахъ чайцин хун руго. Дуе тӀаде щолли мехалъ, чанго метр хутӀа мехалъ бажарачӀо нахъусин кколеха. 50, 60, 62 моцӀ гӀазабун, тӀаги бан тӀаде рехун, тӀаде щвана нахъусин ккун, 9 соналъ бажарав гьечӀо гӀадамалда, 10 сон бажаричӀо гӀадамалда, 11-яс, ичӀабилеб, 10-абилеб соналъ гӀадамал масала дуниялалда тӀад итӀараб бажаричӀо, чанго чи лъугьун вахъ бажаричӀо. 11-абилеб соналъ лъабабизеги уна яхъунги гӀадамал. Гьес хӀисабалев, я гьарим, Аллагьги лъай кьечӀеха, теги исламги гьечӀеб гӀадамазул щибниги, щибги гуреб магӀарда рахиналде цо чагӀазда кьолеб кӀвар бихьизе балай. Гьеб чагӀазул букӀунеб цо михьо жодор цо цереккун масала, щибго хӀакъикъаталда босани, магӀарда рахин бухъе, тӀокӀ дой тӀаде рахун, гӀодочӀун рахъитлъи, тӀокӀаб гьечӀо жиндо. Дун дузул кьолеб кӀвар бихьизабун, нилъецагицин гьагъалъ мисал бугин лъегъобха. Гъудин гӀадамац, сунди-сунди гӀадамаца кӀвар рехулеб бугеб. Нилъецаги кӀвар рехизе ккеларищ цо жоялъе? КӀвар букӀин ккола чияс рехараб, бихьинчияс цо жо, цеве масъала букӀин ккола, гьадаб тӀубазезе къекъезе ккола. Цо жо байбихьун, тана. Цо байбихьун, тана. О, захӀмат буха. Лъутана бабахъе. ВачӀун ана цо жо гьабизе, лъутана бабахъе. ВачӀун бабахъе лъутун. Киса-кисаго. Я цӀали гьабичӀо, я хӀалтӀи гьабичӀо, я дин гьабичӀо, я дун гьабичӀо. Гъудинан унихъе бугин ккел гӀумруха, гъоб жо хӀакъикъаталда битӀараб жо. Цо жо букӀине ккола. Цо жо гьабулеб жо букӀине ккола чияс. Цинги хӀарамаб шаргӀалда данде кколеб жо берищ гьабулеб жо букӀине чияс. ХӀалалаб я диналъул, я дуниялалъул цо жо вуссин ккола чи. Жакъа дуниялалъул вуссин, диналде руссин руха. Гьеб лъазаби гӀададун чӀо. Хадуб заманалъан нилъеда лъазе ккола. Заманалъан диналде ракӀ, хӀакъикъаталда дин лъабизе бокьин ккана, гъоб лъазан бажарулаб. Тарихалго цебе къачӀа хӀежаз валлагь жиндир хъанчи бажарулаб лъазабизе тӀамун гъос кверал рорхула. АлхӀам лъазабицин бажарулаб букӀуна гъол. Нилъеда бугелъулха лес. Гьабехъали цо жо, гӀадада рукӀунги, чӀун рукӀунги. Щиб жо гьабунги, батара хӀалтӀи хӀалалаб гъурущ щолеб бакӀал чӀухӀуги. Гьабе, гъоб хӀалтӀи дунал тӀалаб гуриги, чи цо жо вуссин буго гъважан. Гьаб жо буго, цинги абиз бокьалъун буго жо. Балагьас, балагьас цӀунтаги. Лъеда цогиги бихьулеб буго, вахабе, бачӀунеб бачӀунеб балагь. Цинги рас ккечӀебалда, цинги лъачӀев ккун абун, кин кканани, цо лъимал чӀван буго дураха. Киналаб хӀакъикъат Аллагьас лъала. ГӀалхуде чи ва къватӀвахъинасе ин ун буго, гьедигӀанги, нилъее лъачӀниги рагъунеб буха, хӀакъикъат, нилъее лъачӀниги саб бужу рагъин абиз балагьулда. Досда речӀчӀун, асда речӀчӀун цо чагӀиги дозахъа лъун цогидалги, гъоцоцалъ рагъ бучагӀалъул, гьоркьоре ккезе, бокьараб гьоркьор ккезе букӀанчи гӀададав чи. Цо цӀодорго, цералан рукӀин ккела Аллагьас, цӀунун тайги кинаб гьатӀин балагьасаги, тавфикъ кьей киназул шаргӀалда хваризеги. Гьаб дин, цинги нилъехъе дица къокъа бицана, нилъехъе кигӀан къобаген, цинги кигӀан захӀмалъалда, бакӀ-бакӀалда, бажарас бажарухъе гьабун, рагъизе ккани рагъун, тудизе ккани, цинги тӀепун чӀезе рахчизе ккани рахчун, подвалахъ рахчун, бокьахъ рахчун, бачӀараб жо буго, нилъехъе лъазабун бачӀараб жо буго гьаб дин. Нилъецаги гьанже кӀвахӀаллъун, цинги регӀичӀогун, бокьичӀогун, рехунищ телеб? Цебехъ бачин ккеларищ нилъецаги? Гьеб бачине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, лъималазда, цинги нилъеда церекъон наслабац нилъехъ кьураб гӀадин, цебехунги букӀин кколеб хӀалда гьебги, яхӀ-намусги, магӀарул гӀадатги, гӀамалги цӀунизеги, цебехун кьезеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.